Taong ka-15 Raja Agung Tiberius pung pemerintahan, Pontius Pilatus jadi gubernur Yudea, Herodes jadi raja Galilea, Anas deng Kayafas jadi imam besar. Firman Tuang Allah datang for Yohanes di padang gurun. Dia bajalang di samua tampa di Yordan for khotba tentang pertobatan deng pengampunan dosa. Ale dong samua bertobat, la dibaptis, Tuang Allah kas ampong ale dong pung dosa. Ada tatulis di kitab Nabi Yesaya, "Ada suara yang tabaus di padang gurun, biking batul jalan par Tuhan, kas lurus jalan par Antua. Samua lemba nanti ditimbo, samua bukit deng gunung dibiking rata, jalang bengko dibiking lurus, yang baomba dibiking rata. Deng ale dong samua la lia keselamatan dari Tuang Allah." Katong musti biking apa? Katong musti biking apa? Kamorang keturunan ular beludak. Apa yang ale ingin katong biking? Tunju for katong, bilang deng jalang apa. Sapa pung dua baju, musti kas satu for yang seng punya. Sapa pung makanang, musti bagi akang. Guru, katong tukang tagi pajak. Katong musti biking apa? Jang minta labe dari batas. Bagimana deng katong? Apa yang katong biking? Jang ale rampas orang laeng pung kepeng, deng jang paksa siapa saja. Cukupkan deng se pung gaji. Bilang for katong, ose ka Kristus? Beta baptis ale dong deng aer. Mar yang labe pung kuasa dari beta mau datang. Lapas Antua pung sandal sa, beta seng mustahak. Antua nanti baptis deng Roh Kudus deng api. Antua pegang nyiru for tapis, kumpul gandum di tampa makang, lalu ampas-ampas Antua bakar." Lalu Roh Kudus turun ke atas Yesus akang parsis burung merpati. Lalu ada suara dari sorga bilang, "Ose, Bet pung Ana yang Beta sayang, for Se Beta suka."